Ia faalogologo atu. Ua fesili mai Iesu, O ai ea e afia galue? Tali maia so outou. Ua matua le faatoaga, Po o ai a tali mai, Ina faia le tofiga, Ou te alu atu ai. A se mea e le mafaia, Ona aulia o nuu po, A ua le tofia lava, E galue i nuu mamao. Ia alofa i lou uso, le ua latalata mai. Ia galue ma tautoso, nai le mea a malai ai. Afai e tele mafaia sau lauga ona fai, Ia gatusa ma la Paulo, pei o ia na lauga ai. Ia e tautala atu pea i le maliu o Iesu, tautalai i lona alofa, ua magalo ai tatou. Taumafai i tamaiti, ia faasaga iā Iesu, le faaloaloa mai na, ona aao ia te i latou, fai taulaga ia tatalo, Ia fesoasoani ai i auauna a Ieova i le taua loa ua fai. Ia manao ma oe manatu, e leai sau mea e fai mo agaga auma atu i le mea e malai ai. Loo ua valaau mai lava lou faaola ia te oe. Tali ma le fiafia, ou te alu atu ai. Laei oe i le viiga, pale oe i le viiga Ieova e, le Atua o Atua ma le Tupu o Tupu. Matou tu i lenei itula afiafi, polokalame a lau fanau o le taulaga afiafi, si atu o matou loto ma vaavaai atu ia te oe i au faamanuiaga, ia e pei o upu o lenei pese. Haleluia. Faalogo atu o e fetalai mai, o ai se auina atu, ia viia lau afio, matou valaau i lau afio, le agaga o lau afio, i luga o lau fanau e mafai ai ona fai se mea. Matou valaau i lau afio, auina mai lou agaga paia, tautoalua ma i matou, aua le molemoleina o lau savale i lenei vaega o le afiafi. Faatasi mai ia tatou ma lau afio, iu atu mea uma i lou viiga ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Ia, viia le Atua i lenei vaega o le afiafi. Ia i le Atua le viiga, ia i le Atua le faamanu ma le faanetaga. Lou aiga o tatou i ai i luga o le tatou faasoa, ia ia i ai le agalelei o le Atua, Samoa lou atunuu, le uso ma le tuafafine, le tama ma le tinā. Ia, viia le Alii. Faataga oe, faataga au, faataga i tatou, tatou galulue faatasi lenei afiafi, tatou faalogologo i le lalelei ma le fetalai mai o le Atua. A o tatou ifo i lenei vaega o le Kerisimasi, ia o le tatou vaavaai atu i lenei vaitau, ia lea tatou te savalivali atu i uiga toe faamanatu mai o le Kerisimasi. Haleluia, ma uiga na taatia ma tutupu, e le gata foi i lea na valoia mai e le Tusi Paia, e le Tusi a le Tulafono. Ae le gata foi i lea o le au perofeta ma lo latou fetalai mai e uiga i le afioga a le Atua. Ia, viia le Alii, faamanuia atu le Atua ia te oe, totonu o Samoa nei. Ia o lo o manuia mea uma. Haleluia, o lo o i ai le agalelei o le Atua, vaasaga o le tau, o lo o i ai le manuia o le Atua. Ia, ia. Haleluia, ou te iloa o lo o i ai faapea foi i tatou uma lava i lea tafa ma le itu o le lalolagi. Faamanuia atu le Atua i so o se vaega o le kelope o e maua mai ai lenei faasoa. Ia, o lea ou te i ai i le tusi lea a Mataio o le mataupu e 3 a e 2, a o lona fuaiupu, o lona fuaiupu e 16 e tau mai le fuaiupu e 18. Ua iloa e Herota ua olegia o ia e makoi, ona tele ai lea o lona ita. Ua auina atu e ia nisi e fasioti i tama tane uma i Peteleema, e oo i ona tuaoi, e afua i e ua lua o latou tausaga atoa ma e ua pito ane i ai, e faatatau i ona pō ua na matuāsueina atu ai i makoi. Ona taunuu lea o le upu a le perofeta o Ieremia ua faapea mai, Ua lagona le leo i Rama. Aleluia. Ma le tagi tele. Aleluia. Ua lagona le leo i Rama o le auega o le fetagisi ma le tagi tuitele ua tagi auē Rasela i lana fanau. Ua, ua le mafai foi ona faanaina o ia ona o i latou ua leai. Ia, si upu lea tatou faalogologo ai nai fuaiupu ia e tolu. Tatou faalogologo ai i le aumaiga o le feau ma le tala e oo mai le tala lelei. Haleluia, lea tatou te vaavaai atu i ona po Keriso, a ua uma na faata mai e le Atua. Ua uma na faataatia mai e le Atua le ata tele ai le feagaiga tuai. Haleluia, ia o le tusi foi a Tulafono po o polokalame a Mose le auauna a le Atua. Ua uma na faataatia mai ai e le Atua le ata o le a oo ia i le Mesia, e oo i le taimi e fanau ai le Mesia. Ia o le taimi lea lea tatou te ua lea tatou te i ai, haleluia, i le fanau mai o le Mesia. Ae tatou tilotilo i ata eseese na tusi e le Atua pe na faailoa mai e le Atua i ana auauna le au perofeta, e le gata foi lea o Mose i le tusi a Tulafono. Aleluia, ina ia o tatou vaavaai i ata na tusi e le Atua e uiga i le fanau mai o lona atalii, i le fanau mai o lona alo pele, le liu tino tagata o le loukou o le ola. Praise God. Na ui mai puapuaga, na ui mai faigata. O le ata lea lea tau tatai i ai lau silasila ma lau vaavaai, ina ia tailoa o le ui mai o le nuu e ui mai i faamanuiaga, o le fanau mai o le faaolataga e tatau ona fanau mai totonu o mea tiga. E tatau ona fanau mai totonu o faigata. Viia le Alii. Ia o le tala masani lea tatou te vaai lea e maua i le tusi a Hallelujah, praise God, i le tusi a Kenese. Hallelujah, le mataupu e 35. Hallelujah, lea savali mai ai ia le toeaina o Iakopo ma lana fanau. Talofa e ia Iakopo. Tupu le faalavelave i o i Sekema. Ua faapo e le fanau a Iakopo po ua fasi momo'a e le fanau a Iakopo, e Iakopo Sekema le atalii o Hamoro. Ona o lo latou tuafafine. E sau faanoanoa le toeaina. Haleluia, ma lana tala i lana fanau e le tatau ona tupu se mea faapea. Oi tatou o tagata le tala e le tala lelei. E le faapea ni tala lelei tatou o mai i nei. Haleluia, ina ia o ta vaavaai tagata i le tupu ane o le tala lelei a le Atua i totonu o Kanana. A lea ua vaai mai tagata o Kanana, sole o tagata taua i misa, o tagata faamisa tatou. A oo ina tutū mai le nuu o Kanana atoa. Haleluia, i ituaiga eseese o Kanana, o sa Iepuse, o sa, o sa Hivi, o ai nuu uma e fitu o lo o siomia ai Kanana. A oo la ina tutū mai, o le a tatou mea, tutū i luga tatou, tatou savavali ese ma le mea lea. E sau tiga la le toeaina e sau, pei ona ou faailoa ia te oe, praise God, o lou ui mai i le faaolataga ma le amataga o le faaolataga a le Atua, e tatou te le ui mai i ni faigofie. Praise God. Tatou te ui mai totonu o faigata. O le tala lea a le Atua ia Aperamo. Aperamo, ae le i fanau Aperamo, e le i vaai Aperamo i se mata o se tamaitiiti. O lou taui e matuā tele. O a'u o lou talitā. Viia le Alii. Le ua e talanoa i le mataupu 15 o le Tusi a Kenese na e talatalanoa ai Aperamo ma le Atua ma talatalanoa i le uiga o le taui ma o ia o le talitā e fai atu Aperamo. O le a la lea o fea ave i ai lena taui o ai a faia ngā mea? O ai a faia lena taui e leai sau fanau e te aumai? Ia lea na fai atu loa le Atua, o lau fanau alu i fafo, tilotilo. O lau fanau e, a e mafai ona e faitaua fetu o le lagi. Ia o le ata lena o lau fanau. Ia le moni a faamaoni le ua oo mai i le vaitau o tatou e o tatou o le fanau a Aperamo, le pese tatou te pepese ai. Aperamo le tama ma lana fanau e toatele naua. Viia le Alii. Praise God. Ua le masino, ua le mafaitaulia i le aumaiga o talaaga ma tala ia ua, ma, ua masaa mai totonu o sasae i totonu e le gata i lea o Asia, so o se vaega o Asia i le liliu o tagata. Ua ua latou ito, ua latou iloa o Allah e leai se Allah, ua, ua le o, o fesili fea o i ai Allah. O fea o i ai ma, Mahame. Ioe, o fea o i ai Mameta, leai se mea. O fea o i ai le mau Atua ma le mau, ua leai lava ma se mea. Viia le Alii. Ae a o fea o i ai Iesu? O lo o i le nofoalii o le Atua. O lo o fautua atu mo oe. Ua uma ona ia faia le faaolataga mo i tatou. O le fesili lena lea tatou te fetuitu'i nei. O fea o i ai tagata uma ia e aumai e nei? O le fesili lena a se tasi o Moselemi na fai, o fea o la o i ai o tagata? Ua feoti. A o fea le Iesu? O le Iesu lea le soifua, lea na te fesoasoani mai, lea taitai i tatou, haleluia, i le ala e finagalo ai le Atua. Ua lagona le leo i Rama, ua tagituʻi Rasela ona o lana fanau. O le malaga lea a le toeaina ua ona toe kolosia ai Peteli. Haleluia. Ua faasolosolo ane le toeaina agai mai i Saute. Faasolo ane i Saute. Viia le Alii, ua na maua le eleele, haleluia, o Efarata. O le va o Efarata ma Rama. Viia le Alii. Talofa ia Rasela. Ae a si o tatou tama ia Iakopo. O ia o le peteriaka malosi. O ia o le peteriaka o le faataunuuina o polokalame a le Atua. Haleluia, o lau fanau. Viia le Alii. Viia le Atua. Lele ua tutū mai, talofa ia Iakopo. Ua sau le talo ua tigaina Rasela. Haleluia. Savali mai le toeaina, tutū lona aiga, tatalo solo lona aiga, nofo le aiga ae tu le toeaina ma vaavaai atu i le Atua. Ua faalogo i le leo o le tamaitiiti, ua mauna mai le leo o le tamaitiiti. Talofa. Ua sau le tala, ua ola le tamaitiiti. Ma le tala a le fafine, faaigoa le tama lea ia Penani, o le tama o lou tiga. Le ta te tulitulia le ata o le fanau mai, ae fai mai le toeaina, leai, leai, o le tama o lou malosi, o le tama o lou lima tamatau. Tai toatele le fanau a le toeaina na fanau. A lea ua fanau oti Rasela ae fai mai le toeaina, o le tama lea o le tama o lou malosi, o le tama o lou lima tamatau. Viia le Alii. Praise God. Se tagata inā loto tele o upu e talanoa ai, a ua tagi atoa le nuu. Ua tagi atoa le fanauga a Isaraelu. Na foi o le tagata le maua mai ai le igoa o le fanauga a Isaraelu o le tamaloa o Iakopo. I le la tauiviga foi po o le la fagatuaga ma le agelu pei o le tala masani i Penueli. Haleluia, i le alia o Iapoka. Lea na la tau ai misa ai pe tau pii ai pe tau vivi ai le taimi o tatalo ese le manaia o le ola tatalo. O atiga o a faigata e agai mai e ese le toafimalie, ese le toafima filemu o lou ola. E moi e tatou te faalogo i le mea e te lagona le aea e faapena le agai mai le te attack oe aea. Ese le manaia o lou faalogologo i le siufofoga o le Atua ae tatalo i le agaga. Pei o le tala a le toeaina le tusi a Paulo ia Efeso i mea tau ua tuuina mai ia te i tatou Efeso mataupu e 6 a lona fuaiupu la e 18. Praise God. E talanoa ai Paulo i le uiga, haleluia, o le tatalo lea. Glory. Ua uma nei lea vaega o le ufutau ona tuuina mai e Paulo. Haleluia. Oo mai loa lea o le tala a Paulo. Praise God. I le fuaiupu lea 18. Haleluia. Pei ona tatou vaai mea tau eseese tufa mai e le apostolo. Haleluia ma lana faaupuga. Haleluia ma lana tala. Tatou te le o tau ma tagata. A o alii ma faipule o agaga leaga faasalavei. Saulu fuaiupu e 18. Ia outou tatalo i le agaga i aso uma. Tatalo i le agaga. Spiritual prayer. Pray in spirit. Spirit. Hallelujah. Ina ia e faalogoina le oa ma le tamaoaiga faula'i o le Atua i lau tatalo. Shi karabashanta tata oia karamashita. Hallelujah. E mā le tiapolo. Leai sona avanoa. O le tagata o le manumalo, o taua o tagata manumalo e faiaina o fea le mea la e ui mai ai. O a ni mea tele mū mai ia te oe faafuasei, e ese lou toafimalie. E te lagona le siufofoga o le Agaga Paia. Faalogo foi. Ia outou tatalo i le Agaga i aso uma lava i talotaloga ma faatoga uma. Ia outou mataala pea i lenei lava mea, ma matuā tausisi i le faatoga mo tagata paia. So o se tagata e te vaavaai o la i ai le faasoa a le Atua, tatalo, tau lona igoa. Talo, o la e faamanuia ai lou loto, ai lava so se tagata e vaai atu foi. Viia le Alii, e oo foi ia te outou o lo o outou faafofoga mai. Te iloa ou te le alu ese i lea taimi ma lea taimi i luma o le Atua, ou te taua outou e ui ina ou le iloaina uma suafa ma igoa o le aiga o le faatuatua. Ae o lau tala ia tamata ma ou te manatua le aiga o le faatuatua. Ou te manatua lou aiga matou te fai mea ma o matou talatalanoa i lau afioga paia. Faamanuia atu ia te i latou. A i ai foi se aiga o i ai ni feasua'iga po o i ai ia ni finauga po o i ai foi ni mea o tutupu, o oe o le Atua faamafanafana ma le Atua faamaise. Pei ona ou fai atu, ou te le mafai ona ou taua uma suafa o le tatou aiga ma le toatele. I le toatele, e le afe ni tagata, e ova atu. Haleluia. A uma le aso o le polokalame e tilotilo agai i ai, praise God, e faitau i le 2000. A uma le vaiaso e faitau atu i luga o le 10,000, 20,000 e faapena. A uma le masina, ia la ua e faafogafoga mai. Viia le Alii. A o le tatalo i le Atua i le faatuatua, by faith. O mea uma o le tatalo i ai le faatuatua, e tatala e le Atua mea uma. Tatalo i le agaga. Tatalo i lo ta lagona o le Atua. Viia le Alii. Praise God. A o i ai le Tatou i ai i lenei vaiaso tapena atu mo le Kerisimasi ma o tatou savalivali atu i le masina o le Kerisimasi. O se tasi nei o feau tatou faalogologo i ai mo tatou tilotilo i ai i le matautia ma le silisili ese. Ua lagona le leo i Rama. E le faatoa iloa i le taimi lea e avatu ai le tala o le, o le tala na iloa e le toeaina o Ieremia. Ua toe faamanatu ai e Ieremia le mea na tupu iā Iakopo ma lona au aiga. E le laitiiti le aiga o Iakopo. O fanau, o fanau, o fanau. A le aiga lea na o i totonu o Aikupito. A le aiga lea na grow i totonu o Aikupito na faatupu e le Atua manava o tagata e fananau. Aleluia. Le aiga toatele lea. A le aiga lele ua tauaimisa i ai malo o le lalolagi. Aleluia. O ai malo e tele, ae a le tauaimisa i le aiga, o le aiga lea na agai mai na aumai e le Atua, lea e fai a le mea lea. Aleluia. E ita i ai tagata. Aisea? Leaga o tagata, haleluia, o osi taulaga o le Malo o le Atua. O tupu ma osi taulaga. Te iloa e te talia loa Iesu e fai ma alii ma faaola. Po o le a se ituaiga lauga, o le a se ituaiga faamalosi, o le a se ituaiga share te share i lea tagata, talia Iesu e fai ma alii. O oe o le osi taulaga, o le tupu oe. O le osi taulaga oe ua matala mai lou fofoga, matala lou utu, ta te faasoa atu ai ma e faapea, talia Iesu. O oe o le tupu ma le osi taulaga. Tala a le Atua iā Mose, Mose, mataupu 19 fuaiupu e 6, e fai foi le nuu nei ma oa tele. E fai i latou ma osi taulaga pe a latou matuā faalogo. Vaevaai la i ai. O lou talia o Iesu a savali lau talaiga, po o le a foi sou faasoa i lou tuaoi, po o lou aiga, po o ou auō. Haleluia, pe te faapea atu ia viia le Atua. Faapea, sole, a ma ia agaga. Te iloa lau tala lena na fai ina ua ma talanoa ma le leoleo. O le satini mai na vaaia le falepuipui i Tuasivi. Tou sau ai lau malaga ou te paepae malaga sau i Alaska. O ka le paepae o le kakailo foi lau silasila mai le le ie lea ae sole a aga faapea o le taimi lenei a lea ou te e kau le iloa mai e te le iloa po o fea le ie a o fea au i le ma ua fai le malulu o le mea. O lea la e fai lau tala o le ua ma o ma lau uo leoleo o lau ua satini. Haleluia. A le maolaga na maola oka se olaga i Ka ke kau faasesēa le leoleo, e matua le leoleo ia te au. A o matou olaga sa matou ola ai, o le kaisi, o le poka, o a mea uma, kuiga gau o le olaga, mea uma leaga ia laitiiti mea ia ou te fai atu ai mea na soifua ma e ola ai. A lea ou te fai atu, ma te mafuta ai la ma le leoleo lea. Pe alu atu si leoleo ae tau toa fai se kaisi, e alu atu loa, ia, fai atu sau tala, ia, te i a le ua molo aua toe savali si leoleo i o te ua iloa mai e nisi tagata o la e i ai le leoleo a la e fai ia, ia le mea sa na fai. O lea ou te fai atu so o sau tala e mamulu atu, e apo mai e le tagata, sole, ua e talaia le faaolataga a le Alii. O oe o le ositaulaga ma le tupu o le Malo o le Atua. Fai mai Peteru, O outou o le nuu ua filifilia outou, o tupu ma ositaulaga. O e sa le fai ma nuu, a ua fai ma nuu. O e sa le alofaina, a ua alofaina outou. Se i vaai le mea aumai ia tatou tuu ai, o tupu ma ositaulaga. So se ituaiga talanoa e te talanoa atu ai le tagata. Faaauau atu la lau tamai molimau lea e te faalogo ai. O le tui, o le leoleo lea e, o lea e alu agai i Tuasivi, a o le nofoaga e nofo ai o uta i Vaiaata e, e alu atu e ave lana taavale, e ave le taavale i uta. O le nofo atu la le leoleo, te i le nofo atu, o au la o te pito mai i luma le nofo, ae nofo atu loa, ata mai, sole, kua, sole, kua, sole, kua leva faatoa koe. Malo, viia le Atua, o lau upu lea, o le upu lava lea na ou taua i le leoleo. Viia le Atua, malo le soifua. Ish, hei, ka pungi lo ngutu, o fea ke oso mai ai, o fea ke oso mai ma ngā kala, fea ngā iloa ai le ngā kala. O e faalogo foi la lea te faafofoga mai. Ou te le iloa fai se tala faapea, viia le Atua. o se uluai taimi lea ua faalogo ai le leoleo i se tala faapea mamulu mai lou gutu. Viia le Atua. O le fai mai o le leoleo, sole, ua leva o kau ma ako ako. Ioe, mai sole, pe sa e hau fa. Viia le Atua, malo le soifua i lau susuga le Lisatini. Moi shi, tapuni lau gutu, fiki oso me ngā mea. E, e ke, ia ue e sa o o aso o ma, o laitiiti, sa u, sa u laitiiti, ia na o tātala whaatamaiti whaatama. Ia o lenei taimi ua tā matutua i la le agaga ia Keriso. Ia, ia le lea le sole, sale, ish. O fea le ate, se, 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 ia ua faamatalatala atu loa faamanuiaga a le Atua. Ah, mai lo leo leo. Ea, e tele ala atu i uta e fai sau faamalosi fatu. O le taimi a ma le aso, mai so o se taimi so o se aso, o le vaiaso e ke lako ai. Le lau whapata, le aso gafua le ou te uso atu, ou te alo atu i nei i Savaii. Ou te alo atu i nei i Apia, o le ou te alo i Savaii. Pea mai ia, ia le toeaina, matou ma toalua ma lau whanau, le motu o le pasi. Mai so o se taimi a, fai atu la ua laku uma taeao ua laku aso lua, aso lulu, ou taunuu atu, se i olo atu se i fai se tala i, i le aiga ma le tama ma le tina se i feiloai. Viia le Atua. Ioe. Pei ona ou fai atu, sau tamai tala e fai. Haleluia. Ia vaai, na pau lava le tala na ou siaina. Ae ke iloa la siaina o lea tala, ua alu ai le Ua alu ai le feau a le Atua i le fale puipui, ua amata ai ona ou faia lea mea o le talaiga. Ua ou amata mai ona ou talai mai totonu o le fale puipui i lo matou motu i Salafai. E usu loa i le taeao, e ma te usu ai fai atu ia i si o matou aiga ea, tao, mao, makeki, e solofaua ia faapea, faapea le paepae lakou ia le lou i lua safunga, oso atu i uta i ngā wae, latalata ane i ai vai aata i o i pe a kolosi, e alu faapea vai aata ia e kolosi atu i ia, ia le auala galue o Saipipi. Ioe, fai ai le talaiga e o atu kaeele i le alia, kaele i le alia, ia matou e o ai faatea le manu solofanua o tagata e toe o atu loa, pa le pese sota mai atuga oka. Na amata mai lau talaiga i le upu lea faapea na ou faia i le leoleo, viia le Atua. Haleluia, ia viia le Atua ua ka feiloai, ioe. Praise God. Fai mai le tala a le leoleo, sole, kapuni lou, lou aiga. O le a se ituaiga feau e te ave, o le a sau faamalosi e te faia i lou uso a tagata, o lo o soifua le Atua. O lo o lagona i le Agaga Paia, o lo o olioli i le Agaga Paia. Aisea? Ua e mention ina, ua tataua le suafa mamalu o le Atua. O oe o le atalii o le Atua. Praise God. Lele ua o ese mai talofa i le tagi a le tamaloa. Talofa i le tagi a le tamaloa. Fai mai lana tala. Leai e le o penani le igoa Rasela. Ae vaai atu, o la e fai le oti, ua oti Rasela. Na le toe upu a lea a Rasela oti loa. Faaigoa lou atalii ia Peniamina. O le tama o lou malosi, o le tama o lou lima tamatau. Toatele le fanau a le tamaloa, e le i taua e le tamaloa o se tama o lona lima tamatau po o le tama o le malosi. A o le upu lea tatou te taua nei, ua lagona le leo i Rama, ua tagitu'i Rasela. Leaga o Rama tonu, leaga o le tuaoi lea o Rama. O le auala tele lea e pei ona e masani fai mai o tagata, o le auala lea o se auala e sopoia le tele o taimi. E tau ai i i le va, i, i le mea lea e taua o Rama. Pei se magā ala a tele ia fetaulaiga o ala tatou tau tai pei o le tatou vaavaai. Haleluia, le sau o le taavale mai oi, sau o le taavale mai o i le itu iā Ana, sau i fea, fetaui uma i lalo o le uaki, mimilo ona faapea, alu agai i Mokaa, alu i fea, alu agai i uga i le Iunivesite, alu i Magiagi, alu i fea, alu agai i Tiavi ma alu atu i Falealili, alu agai i fea. E pei o le ta, o le taamilosaga lea, haleluia, o i i lalo o le uati e tele ina tatou faalogo i la aso a, o lalo a le uati fai mai e tatou, e oo uma a tatou taavale i lalo o le uati. Faapena se ata o le aai lea o Rama, o le ata pei se fetaulaiga ala. Praise God. Pei o nuu ia i luga o le sami Metitirane, lea na tu ai Iona i, i nā Iopa, Iopa ma faatali lana vaa e alu ai, a o le vaa e alu i Tasesa, e alu agai i Eleni, e alu agai i Aferika, e alu agai i Aikupito, o fea le mea e o i ina le tele o taimi e faapena, e faapena se ata lea tau. Haleluia, o i o le maga, magaala o fetaulaiga e fetaui ai le tele o. O le ala e sosoo ma le ala e taua o Efarata, e faapea o le igoa lea o Peteleema i ona taimi uma mai. Praise God. Le aumai ai e le tamaloa o Ieremia le perofetaga lea. Ua tagituʻi Rasela ona o lana fanau. Ua iloa Ieremia o tamaiti uma ia ma tagata uma ia o tagata na tutupu mai iā Rasela. O tagata uma ia e nonofo i le mea lea e taua o Iuta. Po o totonu o Iutaia, o tagata uma na tutupu mai le fafine o Rasela i lana lea vaavaai ma lana lea fai. O le uluai oti lea o le tagata Eperu na tanu i Kanana o le oti o le fafine igoa ia Rasela. Ae na oti ina ua fanau, fanau tiga lana tama. Fanau oti lana tama, viia le Alii. Le ua aumai e le perofeta pe a tepa le perofeta agai i le taimi na ave ai le feau iā Isaraelu. Tulai, haleluia, tatou o i le mea ua finagalo i ai le Atua, ae mumusu tagata. Tagata Iutaia, tagata Iutaia i le tafeaga i Papelonia. Tele o tagata e fa mai e o i Aikupito, fai atu, tou te le o i Aikupito, tatou o! Tatou o i le mea ua faatonu. Oi, te iloa outou na sasa i tagata e le gata i lea. Loto leaga tagata i le perofeta, faaleaga le perofeta, tuu i lalo o le lua. Haleluia! A o le agalelei o le Atua na faaola ai le auauna a le Atua i manatu ma lagona na tuu i isi tagata, e faasao faaola ai perofeta. Te so se mea e te i ai, e te talaia ma e tau le upu moni ma e tau le feau a le Atua. E tapena e le Atua lou soifua ma lou ola ina ia o ta ola. So se taimi a ta te faasoa ai i le lelei o le Atua. Wow! Praise God. O lo o ta faasoaina le oa o le lagi. O lo o ta faasoaina le matautia, haleluia, o faamanuiaga ua sasaa, e le sasaa mai le lalolagi, sasaa mai le lagi e tumu ai oe, e faasoa i totonu o lou loto, fuatia ifo matagofie. Viia le Alii. Lea ua lea ua talanoa le perofeta o Ieremia, ua lagona le leo i Rama, ua tagituʻi Rasela. Aisea? Ua oo i le taimi e sosola ai tagata, ae alu le tuli a tagata agai i le auala na agai atu i Rama, a o Rama na maua ai e fitafita a Papelonia. Ma fasioti le toatele ma taofi ai ia le. Haleluia. Na vaaia Ieremia se matuā oti gatagata i lea eleele. O tagata na tutupu mai le fafine lea. O le fanauga a Sa Iuta na tutupu mai, haleluia, i le uluai fafine Sa Iuta, po o le uluai fafine Eperu, le toalua o Iakopo, po o le toalua o Isaraelu, o Rasela. Haleluia. Praise God. O le uluai fafine foi lea na oti i totonu o le eleele lea o Peteleema. Lou aiga, faigata ma tiga o Peteleema. Ae te iloa le igoa o Peteleema o le falaoa lelei. E te iloa le uiga o le igoa o Peteleema o le falaoa lelei. O le fale falaoa o le Atua. God's bakery. O i ina e mafua ai lea upu, o Iesu o le areto o le ola. Leaga o ia o le areto mai Peteleema, o le fale falaoa o le Atua i le lalolagi. Tele o fale falaoa ia e gata ai nei, a, fale falaoa le gata ai o, o le o Farmer Joe, ia fale falaoa o kai ia le isi aiga la i tai o e i ai fale falaoa Craig, ioe, tele fale falaoa i Niu Sila, fale falaoa i au, fea le mea, e le, e le oo ni tatou falaoa i, i le uluiga o le lalolagi. Ae tailo le falaoa lea mai Isaraelu. E te iloa le areto lea ma le falaoa lea mai Isaraelu. O le falaoa so o se tagata e ai ai, so o se tagata na te talia, so o se tagata e tali ai lana sua. Haleluia. E malosi le tino, le mafaufau, a o lona agaga i le a? I le areto lea. Le areto mai Peteleema. le fale falaoa o le Atua i le lalolagi. A o e fia maomia se falaoa e ola ai le tino ma le mafaufau, e malolo ai oe i lou mai. Tatalo, Tama, ou te moomia le areto. E le gata o le areto ae sau ai ma le uaina. E le gata o le aumai o le areto ae sau ai ma le uaina e omai faatasi. E le mafai na aumai na o le areto ae te le inu i le uaina. Areto ma le uaina. Viia le Alii, e lelei le Atua i taimi uma lava. Ua lagona le leo i Rama. Le leo lea lea na tagi ai le tamaloa, ae manatua loa e le tamaloa Ieremia, oi ka fefe, lea ua toe oo lava le mea lea. Lea ua toe oo lava tiga ma faigata i Rama, a o Rama lea e feoti ai le toatele o tagata Iutaia na taumafai e sosola i Aikupito. Haleluia! I ona taimi o le omai o Papelonia e ave le tafeaga lea. Faatonu e le Atua. Mafuaaga na fai mai o Ieremia, ua ou iloa manatu ua ou manatu ai ia te outou. Te manatu i le manuia. Ae a, ae le o le malaia. A alu la le tagata i Aikupito, o le tagata o le malaia. Ae a alu i Papelonia, e alu i tiga, ae leaga o le faatonuga a le Atua. Tatou te ui mai totonu o puapuaga ma totonu o faigata. Talia tiga ma mea tiga e oo mai ia te i tatou i lea taimi ma lea taimi. E faatonutonu folau le Agaga Paia i lau savaliga ma lau savaliga. Tatou te aai ma feinu i le manumalo i le malosi, haleluia, ua foaina e le Atua i lea taimi ma lea taimi o lou soifua ma lou ola. Lea ua toe manatua e le tamaloa o Ieremia. Haleluia. Ua vaai Ieremia i le tagi tui a le nuu. O lea ua toe vaai a Ieremia talofa e ia Iakopo, ua tilotilo ia Iakopo, o tagi Iakopo. Haleluia. Praise God. Ua iloa foi o le perofeta na te iloa lelei atu lava le mea leaga o la e faaali mai e le Atua. Pei lava o la e nofonofo ai tafatafa ae tagi Iakopo. Haleluia. Ua e vaai ia Isaia. Na amata mai o folafola Isaia e tō le taupou whanau mai le tama i lona ua le Malo, Emanuelu, ua ia te i tatou le Atua. Ae koe kilokilo atu Isaia i le isi taimi, sole la ua tautau mai luga o le laau. O ai ea se e talitonu i la matou upu? Ua faalia ia te ai le aao o le Alii, o le a ua oti Iesu. A o le Iesu lea lea nona talaia muamua mai, lale ua fanau mai. O mea uma e oo i mea uma lava ia Iesu, le tupu mai totonu o le aiga o Tavita, na tala. Ua oo lava i tuluiga ma le iuga o le soifua o Keriso, haleluia, e faataunuu le faaolataga, lale ua tautau mai Iesu, ona faalavalava Ua ua vaai atu Ieremia i le sisina ifo o le toto. Vaai Ieremia i le sasaina o le Vaai ia Isaia i le sasaina o le Alii Faaola. Vaai Isaia i ona tiga, ona faalavalava ua malolo ai tatou. Faapena uma le tilotilo foi ia Ieremia. Lale ua uma na vaai Ieremia i le mea ua tupu, haleluia, i Rama i le mea o O manuanua ai le nuu o Isaraelu i le ala lea, ae la le foi ua toe tilotilo atu. Sole, ua toe tilotilo, ua toe aumai le mea tuai ia te, ua toe tilotilo le fafine igoa ia Rasela. Lale ua tagi aueue ona o lana fanau. Viia le Alii. Na le vaavaai atu ia Rasela, o Rasela ua leva na oti. E le iloa Iere, e le iloa Ieremia le fafine. Ae a? Uiga na o le Agaga e te iloa a oo ina tatou mafutafuta ma le Agaga o le Atua ma tosina i tatou e le Agaga Paia ma faamaite e le Agaga Paia, te matua tilotilo a i mea uma. Te matua silasila ma le manu, o le mafuaaga e te toafimalie ai. O a tiga, o a faigata e oo mai, e te toafimalie leaga la ia te oe le Atua. Tiga ma faigata na ia Iosefa, ae a? Toafimalie leaga fai mai sa i ai le Atua ia Iosefa. Ae a ia Tavita? O a tiga na oo ia te i latou o e na saili i le Alii, sa toafimalie leaga sa i ai le Atua faatasi ma i latou. Lou aiga lenei afiafi. Mataulia o tamaiti ia e toa 12. Tasi lava le tamaitiiti na fanau i i, tasi lava le tamaitiiti. O le tamaitiiti mulimuli lava lea. Tamaitiiti mulimuli lea o le toa-10 ma le toalua. na fanau i i totonu o le mea taua o Kanana. Na omai le aiga mai Patanarama, na omai le itu i Matu, na omai Patanarama. Ae tasi le tagata lea e fanau i i, tasi le tagata lea e fanau i totonu o Kanana i Peteleema, na o le tagata o Peniamina. Ia e le o le ata lea o Iesu Keriso lou Alii ma lou Faaola. Le tama o lo o ta sa faatalitali nei mo lea ua tatou savavali ai i le masina, ma o lea tatou te faamanatuina i taimi uma, aisea ua e malamalama ua tatou iloa, lea tatou te laugaina mo tatou fefaamalosi ai, ina ia tupu le ola fou, ia tupu mafaufauga matagofie i le finagalo o le Atalii ma le Afine o le Atua. Amene. Amene. Praise God. O le ata o Iesu Keriso, o ona uso uma, fananau i le itu i Matu, na fananau i Nasareta, fananau i Kalilaia. Ae tasi lava le tagata na sau fanau i Peteleema. Haleluia. Na o le tagata o Iesu Keriso. Se le manaia o le faaataga e le Atua ina ia maua so tā malamalama, ia maua sa tā vaavaai, haleluia, i le matautia o le Atua, ia maua, haleluia, e focus la tā vaai i mea uma iā Keriso na uma na faataatia e le Atua i ata eseese. Faataatia i so o se mea o i ai le upu a le Atua i le Tulafono, le au perofeta ma mea uma, ina ia e malosi, ia ou malosi, ia tā malolosi. Haleluia, faaleagaga. Viia le Alii. Ua lagona le leo i Rama. Talofa e. Fai mai o le tama o lou malosi. Ae fai mai le fine o le tama o lou tiga. A le tama lea na fanau i Peteleema. Haleluia. A le tama lea ua fanau i Petelema, lea na fanau i Petelema, lea tatou te faamanatuina, faamanatuina, fa... o le tama o le tatou malosi, o Keriso o le tama o le ola, o le tama o le atoatoa, o le tama o le faauuga, o le tama o le toetu, o ia o le Atua malosi, o ia o le faipule. Haleluia, e pule i lona nuu o Isaraelu. Viia le Alii. Samoa o ta i ai i le ta vaavaai atu ua lagona le leo i Rama. Ua tagitu'i Rasela. Lele ua toe vaaia, lele o lona faataunuuina lea o nei mea uma e pei ona tagi ai le perofeta, haleluia, ma tautau Rasela i le taimi na faatoa amata ai le tala a le Tulafono, le tala a Mose, le tusi a Kenese 35, lena e taatia ai le tagi a Rasela ma faapea ane, o le tama o lou tiga, e fai mai Iakopo soia, tina, sorry, o le tama o lou malosi. O le tama o lou lima tamatau, o Keriso o le tama o lou manumalo, o le tama o lou manumalo lea ua faaauau e moni a le tagata o le Atua. Aua, o le tama o lou malosi. Te iloa so se taimi a ta te tali sapaia ai faamanuiaga a le Atua e ala iā Keriso Iesu. Maua lou malosi, maua lou malosi, maua lo ta malosi. Maua lou olioli, maua lou olioli, maua lou fiafia, maua lo ta fiafia. Saga viia ai le suafa o le Atua. Feau molimoli auā le ta tilotilo atu, haleluia, i nai aso o tatou savalivali atu ai. Tasi lea vaaiga o se vaaiga e matuā faatupu manatu, faatupu lagona, lele ua tautala mai, haleluia, Mataio, praise God, le tama o Levi. Haleluia! Praise God! Le soo faaletonuga i lona olaga a o leaga lona olaga. Haleluia! Fa, o ia o le ao lafoga ae a. E le o tumau ai pea le leaga o Levi. E le o toe tumau, e le o tumau ai pea le ave e Levi o lafoga a tagata. Le faaopoopo o mea na te faia. E le o tumau ai pea Levi Mataio lea. Haleluia! Praise God! I lona taumafai e faamata'u tagata, aumai tupe a tagata, haleluia, a o le le Levi lea na ui mai faafitauli, ui mai faigata, ui mai ala faatogafiti, lele ua na tusia le gafa o Iesu Keriso, ma na toe tepa, ma na toe aumaia le gafa o Iesu, ma na toe aumaia le tala iā iā Rasela, lea ua na faapea mai, haleluia. Praise God, praise. Ua lagona le leo i Rama. Ua tagitu'i Rasela lea ua toe oo mai ina ua pisa totonu o Peteleema i le fanau mai o le Mesia. Haleluia. Ua matuā ita ita tagata ae faailoa ia te oe lena ita lale sau i totonu. Haleluia. Ua ma le mea leaga a le o loo leaga Satani ma ana au. A lale ua ati mai. Lale ua savali mai le faaolataga. Haleluia. Lale ua faatulai le upu liu tino tagata a le Atua o Keriso Iesu. E ui ina oti ma oti le anoanoai o le Atua, haleluia, o le Atua foafoa, o le Atua e atili ai ona tele tagata o le nuu o Isaraelu. E te iloa e atili na tele ai tagata o le Ekalesia, tele na tele ai tagata faaolaina i mea ua faia e tagata ma taufai tagata e poloka ae le gata i lea, ua atili ai ona toatele o e vaavaai i le faaolataga a Iesu. Fai mai Paulo ia Filipi, Filipi, o mea na tupu ia te au, o mea na oo ia te au, ua tupu tele ai le talalelei. Taimi e maitau, o le aso lea o le a lau ai le, le, le a toe talanoa ai le faamasinoga lea ua toe tolo atu o Paulo, haleluia, o le vaiaso i le aso Lulu, o le aso Lulu na e tumu, tumu magaala i le suega mai o avanoa o tagata i le arena tele lea i Roma. Le mea e ofo ai e le faamasinoina o se tagata fasioti tagata. E le o se tagata a ua fia faalogologo tagata. Haleluia. I le faamatalaga a le aposetolo e uiga i le tagata Kalevario i le amo o le Atua. Ua na totogi lau, lou agasala ma lau sese. Ua na pei, haleluia, o ta faaletonu i lona toto paia. Le talanoa ai Paulo e te'i tagata. O nisi tagata e pevalea e lata maloa ma aga. A o isi tagata ua matuā tuia o latou loto. Fai mai o mea na oo ia te au i le fale o le au, o le au. Haleluia, ma totonu o le arena le ua tupu tele ai le talalelei a o ia i Roma. Filipi, o a mea e oo ia te outou, o a mea e oo ia te au, o a mea e oo ia te i tatou, ia e iloa, tiga, ia e iloa o le tala a le Tusi Paia, o le tama o lou manu. E ui fai mai le, le fafine o le tama o lou tiga, ae fai mai le tamaloa leai, e tautala le tagata o le Atua i le manumalo. E tautala le atalii ma le afine o le Atua i le faamalosi. E tautala le atalii ma le afine o le Atua, tupu tele le faaolataga a le Atua i lou soifua ma lou ola. Viia le Alii, ua lagona le leo i Rama. Le leo lea ua taalili, ua tele le tagata oti ma le tamaitiiti aemaise tama meamea. Viia le Alii, o le ata o Iesu, o le ata o Peniamina. Haleluia, lona tama meamea e feei le aiga ua feei atoa i totonu o Kanana le nuu. Ua le lauaitu ua pa i le aiga. Ae a le taimi na vaai ai le tagata o Ieremia, haleluia, i Rama i le auala lea, i le toto masaa ma le tagi ma le auē o tagata. Fai mai le tala a Ieremia i lana tusi ia Auega, Auē ua nofo toatasi le nuu sa tumu i tagata, ua o se taupou, haleluia, ua matuā faanoanoa ona o lana tane na fai a o teine muli o ia. Viia le Alii. Samoa lou atunuu, lau uo, lou aiga i lenei afiafi. O tatou i ai, haleluia, tatou faamanatunatuina, haleluia, ma tatou toe vaavaai i tiga o le Alii, i tiga o le Mesia. Haleluia, praise God, a o amata le savaliga aea o le tama o le malosi. La le ua savali atu le tama o le malosi e ui na taumafai Herota e sailiili, la le ua faatonu e le Atua savali i Aikupito, la le ua toe ui mai foi i totonu o Aikupito. Te ia faataunuu le ata, leaga o Aikupito na fai mai Aperamo, e nonofo lau fanau i le nuu ese. O i ina na ola ai Iesu. Na ola i totonu o Aikupito. La le ua toe afua mai lana savaliga, haleluia, i le lima ona tausaga, fitu tausaga, sau agai atu i Nasareta. La le ua talai ina ua 30 ona tausaga, o le tama o lou manumalo, o lou manumalo, o le tama o lo tatou lima tamatau. Foi laia o le viiga i le Atua. Faamanuia le Atua ia te oe Samoa. Haleluia. O atiga o le polokalame lea a le Atua e ui mai totonu o faigata. Aikupito, o le ata o le tino, o le ata o le lalolagi, e te ui mai na e muamua tatou o mai i le lalolagi. Tele a tatou tala faasalala, faasasalapa ma tala leaga tatou te faia. Ae a leaga le tatou te aumai tonu i lalo, a ua faapupula o tatou mata, ua taina i tatou i le toto o le tamai mamoe, sausauina i tatou i le faauuga. Ia faamanuia Samoa lou atunuu a o tatou i ai foi i le agai atu.